No, to witam pięknie. Witam ponownie wszystkich, którzy są ze mną na żywo, obecnie na hitboxie. Nie, tego czata nie daję na ekran, bo tylko robi syf. Witam Money, wszystkich. money, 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 money. Dziękuję pięknie za wszystkie donaty, jakie się pojawią w trakcie tego nagrywania. Ja je potem dodam, tam podliczę, wiadomo, podziękowania, wszystko będzie. Także tak, witam wszystkich na YouTubie serdecznie. To jest Jaskos 3. Wyszedł taki plugin do OBS-a, że teraz grę można normalnie już przechwytywać jako grę. Nie trzeba jako okna ani nic takiego, także teraz już jest Full HD, wszystkie bariery i tak dalej. No, to lecimy. Także pogramy sobie troszkę. Dobra. Co ja bym mógł zrobić tutaj? Zaraz zobaczymy. Mógłbym tutaj na przykład przejąć to. I ja to bardzo chętnie zrobię. Tam sobie podejdziemy. Co powiem na kolejnego giveawaya na streamie? Tak, oczywiście tak. Także kto je na YouTubie teraz ogląda, to niech żałuje, że go nie ma na live'ie, bo tu się rozdaje fajne gry za darmo. Ja rozdaję, inni widzowie rozdają. Jest pełen zestaw, że tak powiem. Dobra. Rozdupimy najpierw to. Czyli szczekaczkę. Witaj, Ferbozu. I szczekacka rozdupiono. Jakąś dobrą broń. A, mam nawet. Niesiemy sztandar rewolucji, dokładnie. W ten właśnie sposób. Dobra. Parzymy tam. Hehehehe. No, właśnie. O! O, panie. To nie tak miało być, ale okej. Jep. Dup. Dobra, tu otworzymy. Tu otworzymy, tu zaszczelimy. Taka rzeczywistość. Brutalna. A to nie jest nasz, okej. W ogóle oni się tutaj nazywają policja. Według mnie to jest mylne i jak najbardziej powinni się nazywać milicja. No ale... Może ja się mylę. A tak mi się zdaje. Lol. Jaka pała głupia. Łup. Tak sobie tutaj radzimy. Łup. To troszkę przesadziłem. Dobra, tutaj gdzieś powinien być jeszcze jeden billboard. Ach, wezwał, kurde. Powiem wam, eksplozje tutaj są takie piękne, że na to się patrzy... Bajka. Bajka dosłownie. A, tam jest ten. O. Dobra, billboard zwalony, że tak powiem. Hehehehe. Zwalony. Ale śmiechy, nie? Nieprzeciętne. Dobra, no to jest co? Jeszcze, aha, jeszcze jeden billboard jest Kajś tam. Kajś tam, Kajś sam. Sam. Jo, nie chciał. Przepraszam. Dobra, to jest coś. Tu mamy zrobione i no teraz Fana die Fahne hoch und rein fest geschlossen. Ale tak nie godamy, bo wiadomo. Nowy rok!
Ram pam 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 pam. Czemu nie Twitch? Bo hitbox lepszy jest, bez to. Mam nadzieję, że to ukróci wszystkie pytania kolejne. Viva la revolución! Viva la revolution. Dokładnie. O, dobra. No i pięknie. No i pięknie. Pa pa ra, pa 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 pa. Co ja by mógł sam zrobić? Tu jest jakieś wyzwanie. Zobaczymy sobie, o co to chodzi. Volo Eagle. Volo. No to jolo, jak Volo. Rico, we use these races to train our rebel pilots. Give it a shot. Wyścig lotniczy. Ciekawe, ciekawe, zobaczymy. Your marks may inspire our pilots to improve. And you Ojej. might learn something yourself, huh? Miałem nadzieję, że to będzie wszystko, ale nie helikopter. Nie cierpię w grach helikopterów. A tutaj latanie helikopterem jest szczególnie dziwne, bo do góry się leci na shifcie, a na dół się leci na kontrolu. I jest to tak se wygodne. Na dół się szybciej zlatuje niż się leci do góry. To jest akurat realistyczne dość. Nie powiem, że nie. 6/17, dobra, jak się nie ozdupię o wodę, to wszystko będzie dobrze, bo leci się na razie w prostej linii. To już będzie troszkę ryzykowne, ale bez ryzyka nie ma ciulika, nie? Jak to się godo? U nas w Kansas. O. Mnie już gorko. O. Mnie już było słabo. Dobra, jeszcze ino 2. Jeszcze ino 2. Uważajcie. O. Pięknie. Na 3 gwiazdki ino. Ja by dał tak... Nie wiem. Więcej bych dał chyba. O, dolecielimy. Dobra, dobrze jest. Dobrze jest. Ale już styknie. I no ja się teraz rozdupia tym. Czekajcie, czy tu jest coś... Mamy nowe jakieś mody? Mamy tutaj moda. Nitro... nitro w helikopterze? LOL! No nie powiem, legitnie. Dobra, mapa dupa. O, tu jest zadanie z fabuły. No to od razu se machniemy. Bo czemu nie? Czemu nie? Z takimi przyjaciółmi. A patrzcie teraz, co się będzie działo. Spróbuję to zrobić spektakularnie. One step closer to freedom. No, tak, no. Mniej więcej o to mi właśnie chodziło. Oj, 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 oj. What? Tego się akurat nie spodziewałem. Dużo się spodziewałem, ale tego nie. Watch your step. Watch your steps, lad. This was never part of the conversation, Sheldon. Well, it is now a part of the conversation, Mario. Not. I apologize, son. What happened to the food? I see you found the rebel, Sheriff. Well, you know, my pilot Crashy says we should all do our part. You know me, humanitarian of the year for any year.
Right. It's true. Why, just now I brokered a deal with the rebels. See, you saved them, they help me, I help you travel from place to place. Thank you, Sheldon. You are welcome, son. You are welcome. You are welcome, son. Ciekawe, co tu będziemy robić. Ciekawe, czy się będzie strzelało. Pewnie nie. That's good to hear, sir. That's good to hear. Tego, powiem szczerze, tej gry nie idzie za bardzo do GTA 5 porównać, bo to jedyną wspólną rzeczą jest otwarty świat, wiecie, a tak naprawdę to gry się na czym innym skupiają. GTA 5 ma fabułę, a to ma destrukcję, nie? What the hell was that, you and Sheldon? He gave me the comlink. He gave us all comlinks. He said they were gifts. You lied to me. He saw we couldn't win. This is our revolution, but he owns us. Mario, I know Tom Sheldon. I worked with him for years, but you are a friend. You need to tell me the truth. I'm sorry. I'm sorry I dragged you into this. I forgive you. Cojones. Ciulej. Cover yourself, amigo. Oh, amusing. All wet. Come. Przyszła Grażyna. Grażyna z blizną. Bavarian depot. Bavarian scrap is stored there. Getting rid of it will hit him where it hurts. I'll check it out. Great things are afoot. The possibility for excruciating death is very high. Hey, For you, that Hey. is. The Ravello is now the most dangerous man on planet. I need my Bavarian scanner. Meet my contact at Vigilator Nord. Wykrywacz Bawaru? Powinni chyba gdzieś w Niemcach tego szukać. Taki widz, może nie jest za genialny, ale... Dejcie pokój. Nie mówcie nic. Jeżeli ktoś ogląda na YouTubie, może za ten wyborny żart dać łapkę w górę. Albo w dół. Ale wolałbym w górę. Rico, you see is angry today, my friend. Powoduje. Thanks, Rico. I won't forget this. Hey, Rico, you can use players like the one he just gave you to call in my boys to take you across the island. Quick, easy, you can even get a siesta in too. Otwórz mapę. Wybierz Manae. Szybka podróż. Aha! O co chodzi w Just Cause? Powiem szczerze, że mam duży problem z podsumowaniem fabuły. W sensie, ja jestem dobry, są źli, są narkotyki, seniority, szybkie auta, drogie kobiety, skoki na spadochronie. Generalnie to była misja? Nie no, fajna. No, a teraz jestem Batmanem. Meet my contact Luch at Vigilator Nord. He can help you find Bavarian scanner. Powiem wam, ale no to jest takie nieskrępowane niczym takie loty... Bo mapa jest naprawdę ogromna, a grafika jest piękna, także to naprawdę ma w sobie dużo magii. Bardzo dobrej. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Dziękuję pięknie Baraneo za wsparcie finansowe. Rajd na zboczu, czy ja już to robiłem? Nie, ale ewentualnie mogę zrobić. A nie drogie auto i szybkie kobiety. Nie, na pewno nie. Rajd pick-upem, no to będzie ciekawe na pewno. Brum brum. A, nie mam nitra. Szkoda.
A jeżeli chodzi o optymalizację, to na początku było źle, ale wyszły sterowniki do NVIDII. Nie wiem w sumie, czy coś się tutaj aktualizowało w Just Cause, czy nie. Ale teraz chodzi całkiem już spoko. A wygląda naprawdę bardzo kolorowo, wesoło. Jak komuś smutno, a idzie teraz pora roku taka raczej smutna, no to polecam serdecznie. Można się pocieszyć trochę. Średni taki ten rajd, raczej to przypomina przejażdżkę po parku, a nie rajd. Rajd to więcej rajdu jest w tym rajdzie na komary. Ale okej. Jedziemy ze skrótem. Lub też skrótowcem. Pani mnie uczyła w gimnazjum, że to jest co innego, ale nie słuchałem, wiadomo. To by słuchał. Wow, wygrałem. No nie było to najtrudniejsze, moi drodzy. Przyznacie. Ale na YouTubie łapkę w górę można dać oczywiście, subskrypcję, donate'a, koszulkę kupić, prawda, na G2, gierkę i tak dalej. Wszystko można. Zawsze można. Byle cicho jest ostrożna. Nie! Moje auto. Parking space. Co to jest? Zapal świeczkę. I'll make sure you didn't die in vain. Aha! To są jakieś minigry w kapliczki za oświecanie kapliczków. No, okej. Wybuch pod latarnią morską. W ogóle bardzo dobra roślinność. Ugina się trawa pod nogami itd. Bardzo fajne. Co to jest? A, mam rozpędzić auto i wyskoczyć i to wybuchnie i będzie śmiesznie. O, bardzo chętnie. With pleasure. Dobra. To jest jakiś kład. Patrzcie teraz. Będą jaja, będą jaja. Jaja jak berety. To może nie aż takie. No dobra, mogło to wyjść ewidentnie lepiej. Szczególnie, że nie umiem się obrócić. Będzie dobrze. Może nie najbardziej spektakularnie na świecie, ale wyszło, nie? Ale co to była za bomba, że tam aż zagrzmiało, to ja nie wiem. Rajd Sarlosa, dobra. Ja bym sobie coś odbił. Mam jakieś mody. Tutaj mamy moda Turbo Skok. Wow, skok w aucie. Bardzo realistyczne, ale spoko. Dobra, mamy coś nowego w zrzutach powstańczych. Kurde, najlepsze jeszcze są poblokowane. A mamy z samochodów... No dobra, na razie to dupcymy. Zobaczymy sobie mapkę. I co byśmy tu mogli zrobić sobie fajnego? Coś odbić. Tak, prawdziwi twardziele nie patrzą na eksplozję. To prawda. Tu jest misja, tu jest na przykład do odbicia coś. To jest trochę duże, trochę co może być trudne. Ale jak to mówią, do odważnych i tak dalej. Jeden można taki sobie zrobić ewentualnie. To jest daleko, dlatego ja bym sobie wziął zrzut powstańczy w postaci jakiegoś fajnego autka. To nie tak, nigdy się nie nauczę. Jest
niestety nie mam za dużo rzeczy tutaj. Uzbrojony serpenter. No strasznie tego mam mało. Mogę coś z wozów bojowych? Mogę śmigłowiec w sumie. Samolot. Samolotem się boję. Motocyklem też się boję. Szkoda, że terenówek nie ma. Dobra, weźmiemy sobie śmigłowiec. Teraz patrzcie. Jak jebnie. Znaczy uderzy, przepraszam. Leci. Jak w H1. Hurra! Dostałem od dzieciątka. Dzieciątko dało helikopter. Tego żeście się nie spodziewali. Przyznajcie się. Ciekawe jak wypada mapa rozmiarowo z Wiedźminem w sumie w porównaniu, bo jestem przekonany, że na internetach gdzieś już są jakieś porównania. Ale ja jeszcze takowych nie widziałem. Myślę, że tutaj w sumie może być większa mapa, bo tutaj mapa jest jako jedność, nie? A we Wiedźminie mapa jest podzielona na takie kąski z doładowywaniami. To jest wszystko razem. Także myślę, że tu może być więcej, ergo lepiej. No ale tu jest pewnie mniej rzeczy do zrobienia. Chociaż są też zwierzątka, jest dużo NPC-ów, no i jest destrukcja otoczenia. This area is restricted. Leave immediately. This might be trouble. Dobra. I like Tutaj będzie skomplikowanie, coś czuję. Zaczynamy zabawę. Choppers are inbound. Oh shit. Shit. This is dispatch. Sending ground reinforcements to your position. Wysiadamy. Don't drop the duck. Don't drop the duck. Kurwa, tu są te naloty. Jak ja tego nienawidzę. To jest masakra. Czemu to się w ogóle przemieszcza? Niego dejcie. Fajnie, że mi w ogóle dali szansę, nie? Bardzo przyjemnie z ich strony. Te kierowane naloty to jest normalnie skurwysyństwo over... A, bo to jest to i no z innej perspektywy, to nie, to ja podziękuję, to ja jeszcze tego nie robię. To jest do mnie za trudne. Ja już sobie wolę chyba misyję zrobić. Sobie tylko pożyczę autko. Never had a chance. We need support. All units, we have reports of violence. Additional ground forces to your No location. kurwa, łozdupili mi... Co za pizdy dzikie. Bieremy helikoptery. Co to? Ło! Ej, co to było? Dobra, nieważne. Furgomy. Konflikt interesów. Cóż to może być za konflikt? La. Beda skoku. Target lost. Uwaga. Łup! Jak Batman. Cześć Jurand, dobrej nocy.
Woo! A! Idealnie. Dobra. Hey, are you Luch? That depends. Who's asking? Dima sent. Oh, then I am Luch. Vigilator North is across the bay. You're looking for Dima's scanner, right? See. Too bad. That is needle in one very large haystack. Good luck. You'll need it. Thanks, Luch. No dzięki. Butch. Gotta be honest, Luch. Srucz. And fuck you too. Very funny. Dotrzyj. No dobra. Dotrzymy. Myślałem, że mam te nitro, ale... Ale nie. Ja mam ten plan, ty masz ten stan. What's this scanner look like? Not large. Handheld device, inconspicuous to avoid detection. Not helpful when lost. Ja chciałem... Check a shipping container in base. Lol, mam to wszystko sprawdzić. Chyba panią poperdolyłko. Ech, jak on furgo jak głupi. Wyważ. There's nothing here. Doprawdy to nie to? Nie wierzę. Rico, jaki ty jesteś momentami nieporadny, niczym normalnie dziecko z... z dupą zamiast głowy. Nie obrażając dzieci z dupami zamiast głowy, jeśli takie istnieją. Dobra. A, to nie drzwi. Nothing here either. No oczywiście, że to jest generowane losowo i to będzie w ostatnim pomieszczeniu, do jakiego ja wejdę, nie? No przecież to jest bardziej niż pewne. To jest ultra pewne, mega pewne. To jest pewne jak podatki i śmierć. Niestety. Found scanner yet? No oczywiście, No że nie. scanner yet. No scanner yet. Z ruskim akcentem powiedział Hiszpan, Meksykanin, Meksykańczyk, Don Pedro Almodovar, Rico, Just Cause 3. Świetnie. Powiedzcie, że to jest to. To jest to. I hope. I found it. Jest. Dima. You To need jest to put takie the małe scanner on gówno. one of the 3 crates at Chimaleon. The device would detect traces of refined barbarium. Gdzie ja to miałem... Co? Udaj się do Chimaleona. O, jak to jest daleko. Dobra, sobie zupełnie broń. Chimaleona. Dobra, Chimaleona to Chimaleona. Ej, opanowałem. Rico, my reading shows scanner is unstable. Maybe damaged. May explode. You must hurry. Dobra. Tutaj We zdupiłem, really ale... need to talk about your Jeszcze designs, też pada. Dima.
Ale trochę już ogarniam, jak się tym gównem, tylko... Jak on by jeszcze współpracował ze mną jak człowiek. Rico, I need that scanner, amigo. Whoever controls Bavarium controls Dobra. Medici. And you know, with that scanner, I bet I could even convince the agency to give more help to the rebels. I'll see what I can do, Sheldon. O, dobrze, tak, tak, Soldiers are i inbound, tak, Rico. tak. I'll take care of them. Zmaściłem, ale jest okej. Mogło być lepiej, a mogło być też gorzej. Z wiatrem... Chciałem powiedzieć z wiatrem fal. Odbiłem się od krzaka. Dobra. Ej, to jest przecież ta baza skurwiała. Kurwa. Dotknąłem stopami ziemi w tym momencie, czaicie? I w tym momencie pierdolła we mnie wielka rakieta. This is massacration. For Christ, Jesus Christ. For Christ's sake, please. It must be some sort of Found it. a joke. Mogę się tam transportować? Nie mogę. You need to put the scanner on one of the 3 grates at Chimaleo. Mogę sobie wziąć zrzut. Bo miło z dupi ryj. Taki mały. The device will detect traces of refined Bavarium. Dejcie mi to. Hurra, wylosowałem helikopter. Ciekawe, czy ja stąd wystartuję w ogóle. Chyba wystartuję, dobra. O, ale ledwo, ledwo. Dobra, dupca, to zrobimy desant. Przynajmniej taki mam zamiar. Rico, my reading shows scanner is unstable. Czyli może się nie udać. May explode. May You explode. must hurry. We really need to talk about your designs, Dima. Ja sobie to oblecę tak troszkę z prawej strony. Odrobinkę. Rico, I need that scanner, amigo. Whoever controls Unikaj ataków Bavarium społecznych. controls Medici. Śmieszni And you jesteście. know, with that scanner, I bet I could even convince the agency to give more Lol, help to the majtli się. rebels. I'll see what I can do, Dobra. Sheldon. All right, I'm here. Pa da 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 da. LOL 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 LOL! Refined Bavarium is detected. Tiravello may have developed weaponized Bavarium warhead. Jak to się śmiesznie zacina momentami, nie? Kurwa! Ah! Co się dzieje? Komputer mi się pali. LOL. LOL. Przejęcie tej wieżyczki to był genialny pomysł. Ale tylko trochę. Dobra. Kutas z miniganem załatwiony. O! Normalnie ulga.
Lol. W sumie to trochę nie ogarniam, co się stało. Wydupiło z tego neca ten wichajsterek jak ze Schleudra. Myślałem, że będzie wielka eksplozja. Oh, I know Coś. just what to do with that Zwieść ruined zadymy. scanner. Okej. I've got the scanner, Sheldon. Where are you? W tym jestem wyborny. Good job, Rico. I knew you'd come through for me. Hey, let's meet up and celebrate at Cafe Francesco. I hear tell they make one mean Pinelli Compulio. Oh boy. O kur... Jak to drzewo zajebczył. Jesus Christ. Nie, nie obijaj się, Rico. Ała. That really hurts. No ja tam chcę, no. Rico, taki jesteś dzielny, przystojny, męski. A taki głupi jak debil ostatni, no. Nie na drzewo. No te łódki tam ode mnie się nie odpierdolą, to już wiem. Najpewniej nigdy na świecie. Ale dobra. Zetnę sobie drzewo. Powinność każdego mężczyzny. Ściąć drzewo, zbudować syna, spłodzić dom. Nie? Tak było? Tak było. Dobra, umknięto. Wow. W ogóle można robić pojedynki drzew tutaj na przykład. Obstawiać, które drzewo wygra. Ja obstawiam, że żadne. A tak naprawdę wygrały oba. A z tych? Tego można się było bardziej spodziewać. A taka kombinacja? To jest gra dla biologów takich z zamiłowania. Znaczy tych tam, wiecie, co się zajmują tymi rzeczami. Że lubią, no... this kind of things. Zabić dziecko. Niekoniecznie. Dobra. Co tu by można jeszcze było? Aha, spotkać się z Sheldonem, no tak. To jeszcze nie koniec misji przecież. O, tu jest pole czerwonych maków. Aczkolwiek nie jest to Monte Cassino. Ale patrzcie, jak to jest pełne detali w ogóle. Ładnie się to ustępują przed buciorami moimi. Piękne, nie? No, według mnie Bella. Może nawet fantastika. Jest ze Żdech Batmanem. Wow. A, zapomniałem, że to się tak nie ląduje, no ale dobra. Nic się nie stało, mamo. Everything's okay. Drzewa niezepsuwalne. A tu jest stacja benzynowa i coś mi chodzi po głowie w związku z tym. Nie mogę się powstrzymać. Sorry.
Cool guys, don't look at the explosions. Cześć Sheldon. On niewzruszony, że stacja wybuchła, nie? No, co się stało wielkiego? Nic się nie stało, co się stało? Well, well, well. Look who's here. Sheldon, I truly believe you want to create a stronger, more loving world. Here's your Bavarium scanner. Obliged. Thanks for coming by. You're welcome. O, się wkurwiał, wylał gorzoła. Shit just got real. To normalnie jest smutna żaba, piosenka smutnej żaby. Ej, siostra zakonna. Enrico, you're going to like this. What now, Mario? One of the Ravello scientists may be defecting. Ah, good news. Ja w zasadzie nic złego nie zrobiłem, nie? Meet me in Lantuina and stay out of sight until I get there. Ale powiem wam, No problem. to jest I'm a dobra master zabawa. of subtlety. Tak się idzie bawić? Do deserve this? To jest piękne, takich gier nam potrzeba właśnie. Hono Armando. Łup! Człowiek nie robi przecież nic złego, bo to nie moja wina, że oni ich ciągną. Ale zabawa jest. Można nawet zrobić takie combo. Ej, zerwało ją. Jedź, jedź. W ogóle czemu oni po imieniu do mnie mówią? Uważaj kobieto, uważaj! Ej, no. Nie o to mi chodziło. Stój, przegłaś pałę goryczy. Za to zostajesz przypięta do komina. Dobra, moi drodzy, to by było tyle na tę chwilę w temacie Just Cause'a 3. Jeżeli ktoś dobrnął do końca, zachęcam do łapkowania i tak dalej. I może coś się jeszcze pojawi z Just Cause'a, bo jak widać zabawa jest przednia, jest śmiesznie, no. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pa pa.